Welcome back, ladies and gentlemen. Today's Garifuna lesson, we're taking a look at relatives. Familia lida Garifuna. Familia lida Garifuna. Familia lida Garifuna. Relatives in Garifuna. Iduhei, relative. Iduhei. Iduhei, plural. Relatives. Iduhei. Iduhenyu. Grandfather. Arugut. Aruguti. Arugut. Aruguti. Grandmother. Agut. Agutu. Agutu. Parent. Agubri. Agubri. Plural. Parents. Aguburigu. Agubrigo. Agubrigo. Aguburigu. Mother. Uguturu. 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 Or Uguchu. Uguchu. Father. Uguchi. Or Uguchili. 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 Siblings. Gumadaguo. Gumadaguo. Older Brother. Ibugayao. Ibugayao. Or Amule. Amule. Younger brother. Amule. Amulien. Amule. Amulien. Or Ibiri. Ibiri. Ibiri.